Awe prome biaha despues di tanto pasobra el a haci hopi cancelacion di hopi concertnan to awe e ta haci su aparicion. Exactamente. Laga nos ban wak kico ta e cosnan cu tin n'e momento aki andando aya na Francia. Y sigur awor aki coleganan manera boso nan ta menciona e parti di seguridad ta uno hopi grandi n'e momentonan aki pero mester menciona cu na caminda dus awe ta tumando lugar e apertura pero Den oranan di entre un or pa sinku or di madrugá aki na Francia a tuma lugar un sabotahe riba tres diferente liña di high speed rail. E sabotahe aki ku konsekuensia di 800,000 pasahero ta wòrdu perhudiká. Anto e minister di transporte Patrice Vergriet a indiká ku tur kos ta mustra ku esaki tabata kandela nan pasobra nan a sende sierto áreanan Puntonan di koriente na kandela, ante kandelanan aki tabata deliberá. Dos di e treinstashonnan di mas poblá akinan ku ta wòrdu mas usá ku ta Gare Montparnasse i Gare du Nord. Mi mes un persona ta serka di Gare Montparnasse, mi mes ta usa e stashon aki, pero esaki ta den okashon di treinstashon. Un djis aki mi lo mester ta usando e metrostashon, esei si ta bezig ta running A-OK. Tambe mester bisa ku e stashonnan aki tin salida pa entre otro Hulanda, London i Brussels. Dus esakinan ta áreanan ku ta perhudiká i lo no ser stablesí kompletamente awe di biaha. Ya kaba nan a kuminsá pasa e liñanan riba liñanan mas slow, no high speed rail pero mas slow, pero esaki lo ta durando dianan. Dus manera bo a menshoná Ivan, e parti di seguridat awe, ku ta e dia di mas grandi pa Fransia, ta enkontrando loke ta trata entrada di turista, enkontrando problema pa esaki. Naturalmente eseinan ta kosnan ku ta den eventonan grandi asina ki semper ta loke p'e motibu ei siguridatnan ta hopi Pero alto. pero tin un motibu pakiko nan lo hasi esaki, Andrew? Tin tin menasanan ku a tuma lugar ultimo lunanan. Tabatin tambe menasanan ku nan a menshoná biniendo for di e pais di Rusia. Nan ta menshoná hopi diferente personanan ku no ta kontento tampoko ku e weganan. Dus tin Hopi protesta tumando lugar, entre otro tin protesta tambe, un miembro di un partido politico a menciona di no ta contento cu Israel ta wordo permiti pa bin participa aki n'e weganan di Paris, mirando locual ta sucediendo entre Israel cu Palestina. Dus no tin mucho persona cu ta contento, Pero e weganan ta bai dor y manera bo a menciona, ayera nos a haya atrobe un indicacion cu ta Celine Dion y loke ta trata Lady Gaga lo ta haciendo nan aparicion awe durante e apertura. Ya caba n'e momentonan aki, aki un ora e delegacion di Aruba lo ta saliendo for di e village Rumbo pa Sène. Eseinan lo ta yegando rònt di sinkor i te shetor i sinku. Shetor i sinku di nos akinan na Fransia, nan lo ta moviendo den e Sène i pa shetor i mei e apertura ta ranka sali. E ta un ride den e boto di 45 minüt pa 50 minüt. Ora nan yega Trocadero, einan nan lo ta bahando dje boto i asina apresiá e show ku ta bai tuma lugar. E show ta indiká di keda te djesunor i djesinku Pa djesunor i 20 di nos, pues esei si mi no ta hera ta sinkor di atardi aya mes na Aruba. Dus e apertura aki ta bai ta uno sumamente largo, 4 ora ongeveer di show pa asina e comunidad di Paris, mundo henter cu ta bai tin un bista di ongeveer 1.5 biyon hende mirando esaki via television. Andrew, si bo por kisas bisa un tiki descripcion. Normalmente ora cu nos ta wak un apertura olimpico, nan ta yama asi, Aruba. Anto yora e persona ta bin cu su bandera, esun cu tin e honor pa carga e bandera aki lo pasa cu e delegacion di Aruba. Manera nos sa, delegacion di Aruba nan nunca no ta hopi hopi grandi, e ta cosnan chikito y ora bo wak un Merca, un Australia of otro paisnan cu ta asina hopi grandi di e multitud di hende. Pa o Paris a bisa e biaha aki, nan ta hasi e apertura aki den e kanal. Kon nos por mira Aruba den esaki? Bon, via kanalnan afó nos por mira e transmishon aki, pero kiko ta kiko nos ta spera di e Sekuensia. e sekuensia ku Aruba lo partisipá den un boto tambe? Kon esaki ta programá pa Aruba? Wel, den e caso ey nos ta participando den un boto tambe, en berdad compartiendo esaki cu diferente otro pais. Si mi no ta hera, ayera e chef di mision durante di un momento cu nos a sinta cu su persona a indica cu Arabia Saudita tambe ta den e boto hunto cu nos, Angola si mi no ta hera tambe. Dus tin diferente delegacion den e boto aki. Shetor e botonan ta sali y shetor y cinco Aruba su boto ta sali. Esey ta indica cu Aruba ta den e secuencianan di e prome of di dos of di tres boto. Dus bo tin cu tune in hopi trempan pa asina bo no faya na momento cu Aruba ta pasa. Y en berdad semper esaki ta tuma lugar den un stadion, pero e biaha aki ta den e Seine. Anto esey tambe ta trece cune rond di 400 pa 600 mil persona bezig aki mes den cayanan di Paris pa mira e apertura aki cu ta bay ta uno iconico y unico. Nice. Well, succes awe y enjoy, Andrew, y wak si bo por logra Celine Dion cu Lady Gaga manda saludos pa Tele Manda Aruba. saludo pa Por Tele si Aruba. acaso, si bo logra. Danki, Mi, mi Andrew. ta haci mi best, mi ta haci mi best pa esey y mas cu claro, sigur na e momentonan aki, awor aki bosnan lo ta mirando despues di e cobertura aki, locual nos a bin ta haci ayera cu dos atleta cual ta Mikel Schreuders como tambe Chloe Faro. Mikel a duna mi par di les tambe na Frances, dus boso por mira esei, anto ya e ora boso sa ku aki un siman mi ta un tiki mas den lokual ta trata e idioma franses. Dus merci beaucoup. Merci beaucoup. Masha danki Pepe Le Pew. Mi ke me Andrew. Hopi danki Andrew. Laga nos ban un rato riba reportahe ki nos ta pendiente di dje i naturalmente nos ta bai hasi esaki den momento aki. Pa nos haña mas di nos atletanan kompartiendo e Weganan Olímpiko na Paris, nos kolega Andrew a sinta ayera un ratu ku Chloe Faro pa konta nos enkuanto e eksperensianan te ku awor ku e tin aya na Fransia. Promé atleta tabata promé e atleta tabata na Melhaus òf na Mulhouse i pa awor aki den su trainingskamp pero ya kaba n'e momento aki e ta na Paris. Ban wak e segmento aki. Nos ta aki sintá mes na Olympic Village huntu ku atleta di natashon Chloe Faro. Chloe, awor aki nos ta na Paris, bo tabata promé na Mulhouse. Konta nos un poko aki banda dje sèna, kon kon ta bayendo mes pa bo persona? Konta nos un poko. Wèl, pa konta un tiki di Mulhouse, e tabata un eksperensia ku nunka mi a pasa den dje ainda. Des, e tabata un kampamento unda nos tur ta bai ku nos mesun coach, nos tur ta hasi nos mesun kos, pero Despues na final di dia tur e atletanan ta ta huntu, nos tabata keiro rond den e ciudad leu a leu huntu. Anto man djis haya e oportunidad pa conoce mas atleta cu no ta djis di Aruba. Dus e tabata echt un experiencia unico. Y awo kinan na Paris mesun cos den e Olympic Village conociendo boshi hende. Pero mas ke grupo di Molusi ku mi ta keda mas serka ku nele, pero tambe gewoon kana rònt, wak kara nobo, wak spòrt nobo. Dus e ta prèt pa eksperensiá. E ta easy pa take in ku bo ta kinan? Na promé ora mi a yega na Mulhouse ainda mi no por a kere. Dus mi tabata riba e buelo bayendo Fransia anta ainda na sink in ku hey bo sa Bo ta bayendo Olimpiada? De seri ma yega Mulhouse anter el a sink in maneo wow e ta pasando di berdad. Des awo kinanan kanando rond mi ta maneo wow e dream ta un reality anto ainda mi no por fully procesa pero mi ta sinti asi. La Defense Arena, con con bo ta sinti einan? E warm up pool, e competition pool, con bo ta sinti? E ta sinti manera un pool hopi lihe. Ora cu no tin 10,000 hende den mi lane, anto cu mi por landa. E ta sinti bon, mane ayera mi ke sa mi a bay haci un gewoon un training normal, anto Mi tata man'é dies biaha mas lia ku normal ku ki mi ta na Aruba. Dus e ta un pisina di un bon temperatura, e ta dip, dus e ta sinti lihé. Kon bo ta imaginá ora e ta yena di públiko? E lo ta un sentimiento ku lo duna mi manera rel, mi ta kere. Paso awor dis bayendo n'e competition pool, anto train wak rond den tribune. Mi no por imaginá ku ful e tribuna ei ta yen di hende. Dus mi ta kere ora mi wak esei pasa, mi ta bai ta manera, Wow! Expectations pa mañan, opening? Pa wak E show ku ta bai tin enanan. Anto awor ku nos ta bai ta riba boto ku nos por wak rònt asina, mi ta excited. Palabra pa esnan ku ta sigui nos riba Facebook i Instagram, ta like tur nos postnan i ta sigui bo tambe di serka. Mi no lo por ta kinan sin boso, paso sin e apoyo einan ku mi ta haya tur dia riba social media, den persona mes, e ta gewoon duna mi e extra sentimiento pa sigui pusha duru pa bai dilanti. Dus letterlijk mi no lo por tei kinanan sin e support ku mi ta bes ta hayando di tur hende. Chloe, masha danki. Éxito. Nos ta sigui den kontakto mas ku klaro aki na Paris 2024. Danki. I mesora tambe Andrew a probechá di kombersá ku Michael Schroeders, kende ku ta konta nos su último tres añanan ku e ta bibando einan na Marseille, Fransia, i tambe kiko ta su ekspektativanan pa loke ta Paris 2024. Probechando tambe ku Michael ta bibando einan mas tempu, Michael a probechá di siña nan un tiki di franses. I esei Andrew huntu ku su kamarógrafo Noel Werleman a siña un tiki di e lenguahe franses. I nos ta kina huntu ku Mikel. Mikel, sinta trankil asina banda e sène den Olympic Village. Bo a yega resientemente kinan na Paris. Kon kon bo ta sinti? Ya, mi ta sinti bon. Mi a yega aki dos dos dia òf tres dia pasá. Promé dianan bo ta explore e village un tiki, wak kon kos ta traha. Anto awor aki mi ta kere mas settle in un tiki ya, un tiki mas. Mi sa kon Commodore ta traha, kon Babai Pool ta traha, ke esei no. So, ya, mi ta kere ahorita mi sinti bon, mi ta relax, kontento di ta aki no. Ultimo luna, kon esaki mes a bai? Entrenamento, kompetensia, kaminda pa aki mes pa Paris? Ya, mi ta kere, ya, esaki mi no kere bisa djis e ultimo Tres lunanan di entrenamentu tabata importante, pero e ultimo tres añanan ku mi hasi na Fransia, mi ta kere mi tabata preparando, mi ta preparando bon, mi ta kere mi preparashon a bai bon, anto mi ta excited pa wak kiko mi por hasi den pool. Kiko kiko ta bo ekspektativa aki mes na Paris pa bo mes, pa bo mes un persona, resultado ke sea? Ya, wèl mi ta kere pa mi mes un persona, mi ekspektivasnan ta djis landa duru, landa lihé. Hasi mi best, pero mi ta mi ta kere ku pa mi mes i mi ta kere tambe pa Aruba of pa e proksimo generashon di Aruba, si mi por yega un semifinal of un final di un di mi eventnan lo ta hopi nice pa mi por mustra e poblashon di Aruba ku asta nos ta un isla chikitu nos por yega ban bisa top dieseis den mundo. Anto tambe pa tur e muchanan ku ta landando awo of hasi tur otro deporte awo. Nan por wak ku e, ok, si mi ta bai Olympics mi tambe por bai pa presta i no djis pa pa bai pa enjoy anto partisipá, pero nos ta akinan pa partisipá anto por kompetí. Palabra pa esnan ku ta sigui nos riba Facebook komo tambe Insta ku ta like nos postnan ku ta follow abo tambe Mikel bo mensahe pa nan. Masha danki pa tur e E apoyo pa tur e likes nan y tur e follows nan. Mi ta kere ta hopi great cu bos ta sigui nos. Mi ta kere ta hopi bon cu bos ta sigui nos deportistanan na Aruba. Mi ta kere esey ta apoya nos hopi moralmente, mentalmente cu eseynan. So masha danki pa esey. Anto sigui apoya nos. Anto nos ta wak boso den pool. Prome cu nos caba Mikel, Nos ta buscando pa sa mas di e frances. Abo ta biba kinan na Marseille. Kico bo por siña ami cu Noel cu nos tin cu bisa riba caya? Ya, mi ta kere riba caya, mi ta kere. Bonjour, bonsoir no sa caba. Bonjour, bonsoir, ça va, bo por puntra ça va, esey ta bisa conta, conta cu bo, bo ta bisa bonjour, ça va? Ok, bonjour, ça va? Bo ta bisa oui, pasobra oui ta yes, ta si. Oui, ok. Oui, non. Non. Esei ta fácil, pero tambe mi ta kere lo mas, lo mas importante ta un baguette s'il vous plaît. Esei ke men un baguette, please. Please. So ora bo bai e boulangerie, bo ta bisa nan. Un baguette s'il vous plaît. Un baguette s'il vous plaît e un pain au chocolat. Pain au chocolat ta manera un croissant di chuculati. Mi ta sigur ku Noel i Andrew a kome un par di nan kaba, pero awor aki spero bo por bisa na franses. Awor nos ta bai nos ta bai bisa muchu mas kos, pero merci, thank you. Nos ta sigui aki mes na Paris huntu ku e kobertura huntu ami ku Noel. Asina mes, hopi hopi nice mes esaki ta. Naturalmente nos ta pasa di biaha pa nos mainta informativo. Den un conferencia di prensa di Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes, e mandatario a toca e tema di e Condecoracion Real 2024. Manera ta conoci, e Condecoracion Real ta un oportunidad pa personanan cu a of ta destaca riba diferente tereno y of a dedica nan mes na e comunidad di Aruba wordo reconoci. Pa un persona wordo considera pa haya un Condecoracion Real, mester tene cuenta cu tin algun rekisitonan tambe. Prome Minister Evelyn Wever-Croes ta amplia riba e topico aki cu enfoke ariba e stapnan cu mester tuma pa por propone un ciudadano. Condecoracion Real bo por pidi pa personanan cu a haci actividadnan, bo bisa, especial, extraordinario den comunidad pa un periodo di diescinco aña of mas, trabounan boluntario sin pago, Òf si tin prestashonnan partikular den trabounan i otro funshonnan ku tambe mester ta sin pago. Ora ku bo si bo konosé un persona asina, i nos konosé hopi di nan aki na Aruba, ku ta hasi hopi trabou i no ta laga e man drechi sa kiko e man robes ta hasi, pero awor aki ta un momento ku nos por rekonosé nan. Nos tin e formularionan ku bo mester yena e ora. Bo ta bo por buska e formularionan aki na bestuurskantoor durante e oranan di ofisina, tambe na hulpbestuurskantoor, na tur e MFAnan i tambe online. Bo tin ku yena e formulario aki. E ta dos formulario ku bo ta buska. Bo tin ku yena ku vários informashon di e persona, datos di e persona pa asina e komishon ku tin ku bai evaluá por evaluá esaki manera mester ta. I bo mester entregá esaki promé ku dia 31 di yüli pa kuator di atardi aki nana na bestuurskantoor. Kiko ta pasa una bes ku bo entregá e petishon, e proposishon? E proposishon ta bai den man di e Komishon di Kondekorashon Real di Aruba. Akinan bo ta haya e e numeronan di kontakto Personanan di kontakto di komishon, bo por tuma kontakto ku nan si bo tin kalke pregunta òf pa mas informashon. Nan ta repasá kada petishon i mira si e ta kumpli ku tur e eksigensianan, si tur e dokumentonan ta poni aserka i nan por laga bo sa tambe si falta algu òf nò i bo por korigí esei. Anto despues nan ta manda e proposishon pa Hulanda kaminda ta tuma un desishon riba e proposishonnan pasobra ta na Hulanda tin e komishon ku ta hasi esei. Pues di kinan un invitashon. Nos kada un konosé maske ta un persona ku ta hasi trabou voluntario, ku alma i kuerpo e ta dediká su mes na algu, sea ta deporte, ta den tereno sosial, karikativo, den misa, den scouting, den músika. Nos konosé hopi di e personanan aki. Talves ta un bon momento pa nos para ketu i mustr'é un rekonosementu. Kasi sigur e lo no kier un rekonosementu, pasobra nan no ta hasié pa haya un rekonosementu, Pero e trabou aki na nan i e rekonosementu por inspirá otro hende pa tambe hasi esaki i e ta inspirá tambe e organisashon pa kual e ta hasi e trabou. Pues di kinan un invitashon kordial pa pidi e formularionan aki. No pidié un dia promé ku e deadline pasobra yor bo no ta keda kla. E ta un formulario basta elaborá pa yena. Bo mester tambe tin deklarashon di mas persona ku ta deklará ku bèrdat lokual ku e persona hasi ta eksepshonal. I, importante pa bisa, e persona mes no ta suppose di sa ku bo ta proponé esaki p'e. Pues abo por proponé un persona, pero no pa bis'el si kiko ku bo ta hasiendo esaki. Manera ya nos a anunsiá na mei, e fecha último pa entregá e petishonnan pa kondekorashon real ta aserkando. Nos tin e formularionan ku bo mester yena e ora. Bo ta bo por buska e formularionan aki na bestuurskantoor durante oranan di ofisina, tambe na hulpbestuurskantoor, na tur e MFAnan i tambe online. Bo mester entregá esaki promé ku dia 31 di yüli pa kuator di atardi aki nana na bestuurskantoor. Pues di kinan un invitashon. Nos kada un konosé maske ta un persona ku ta hasi trabou voluntario, ku alma i kuerpo e ta dediká su mes na algu, sea ta deporte, ta den tereno sosial, karikativo, den misa, den scouting, den músika. Nos konosé hopi di e personanan aki. Talves ta un bon momento pa nos para ketu i mustr'é un rekonosementu. Ban rekonosé e personanan ku kurason di oro akinan den nos komunidat. Danki pa e paso, kolega. Nos ta pasa mesora pa e promé informe. Den ultimo tempu Aruba konosé un oumento di trabou, pero no tin personal pa yena tur e trabounan aki. Por ehèmpel, na e momentonan aki tin diferente hotèl ku ta den konstrukshon, pero no tin sufisiente trahadó ku konsekuensianan ku lo tin ku importá trahadónan. Den un entrevista ku presidente di sindikato FTA, José Figaroa, a indiká ku no ta di akuerdo ku importashon di hende pa traha pero ta algu ku tin ku sosodé. Tambe e organisashon di FTA ta preokupá riba e kondishonnan i maneho pa ku e trahadónan importá. Pero e problema ta ku dor ku nan no a traha hopi aña na Aruba, nan no a nan no tin derecho riba un AOV kompleto. Dus bo ta yega por ehèmpel 65 aña, bo ta yega na bo edat normalmente lo bo mester baha ku penshun, pero loke bo ta bai haya na penshun por ta no ta yega ni 400 florin pa luna, dor ku bo no a biba hopi aña na Aruba. Konsekuensia di esei ta ku e trahadónan aki no lo por bai laga nan trabou, no por no por stòp di traha. Dus bo ta bai krea situashon unda hende den un edat ku ta bira haltu kaba ta haya nan fòrsá di sigui traha òf ta bai buska otro tipo di trabounan pa nan por haya entrada pa nan por supsistí. Dus e tipo di konan aki nos mester bai tene kuenta ku nan na momento ku nos ta bai importá trahadó, unda ku bo tin ku pone sierto Kondishonnan, por ehèmpel, bo ta mar'é na sierto edat pa asina ei e hende ki tin mas tempu ku mañan ku e keda Aruba i e yega na su edat di penshun, por lo ménos e tin algu opgebouwd ku e por e por baha ku penshun sin problema. Mesun kos ta konta tambe pa e penshun general. Pasobra si bo a kuminsá laat ku un penshun general ku awor aki ta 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 na vigor, bo no ta bai bou op sufisiente pa bo tene na fin di bo di bo trayekto laboral. Esei ta un di e konan, por ehèmpel, ku bo mester tene kuenta kuné. Tambe otro aspectonan di maneho cu semper tabata tin. Por ehempel, ta tin semper un maneho cu si si un si bo ta si un trahador ta ta importa e no por e no por busca por ehempel un casa of un pareha cu ta bin y tambe ta traha pasobra bo no por duna dos permiso hunto. Pero di otro banda e pregunta ta kico ta e e problema cu esey si acaso bo bisa un pareha ke bin y tur dos ke traha pasobra na lugar di tin por ehempel dos cas dos apartamento bo ta bay tin un dos hende ta biba bou di un dak. Lokual ta evitá ku bo ta bai, bo ta bai, dus e importashon di trahadó ta keda mesun kos, pero e e problema di vivienda, por ehèmpel, ta bira ménos. So mester tene kuenta ku importá trahadó ta un kos, pero e trahadó ei mester tin un kaminda di biba. Dus e e e preshon ku bo ta bai pone riba, entre otro, e infrastruktura pa pa loke ta vivienda, etsetera, tambe mester tene kuenta kuné. Dus awor aki nan ta bisa, oke, nos ta bai, nos mester importá mil i piko trahadó, Pero un di e mil i piko trahadónan aki tin ku bai biba, nos a prepará pa esei, nos tin sufisiente vivienda pa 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 e e 1500, ta wòrdu papiá di 1500, tin sifranan di mas hopi ta wòrdu papiá tambe, pero ban sali for di e punto di bista di rònt di 1500 pa 2000, unda bo ta bai pone e hendenan aki e biba? Bo tin sufisiente, por ehèmpel, e hendenan aki nan bin Aruba, nan ta bin tin derecho riba, por ehèmpel, azv, ku tur e tipo di di benefisionan, i kon bo ta bo bo por karga E e e e aumento ei di un den un tempo relativamente kortiku, pasobra nos mester tene kuenta ku tin algun di e e hotelnan ku ta ku ta ku ta kla pa habri ku ta bendiendo kamber entrante mitá di di desèmber. Dus nos ta papiando di aki un par di luna e hotelnan aki ta programá pa habri. Dus e pregunta ta, den e kantidat di lunanan aki, kon nos ta bai hasi pa importá hende Kon leu nos maneho ta pa bo bai wak bou di ki kondishonnan bo ta bai importá hende. I e peliger ta tambe entre mas bo tarda pa importá hende bo ta bai haya por ehèmpel loke nos por yama kanibalismo den den e e sektor hotelero mes unda ku hotelnan nobo ta bai purba di saka hende for di hotelnan eksistente pasobra bo mester di trahadó. Bo segura ki bo ta bo ta bai krea gaps tur kaminda dor di no bin ku un maneho Na tempu ya, na tempu eigenlijk nos ta laat kaba pa pa yama un maneho na tempu, pero e tempu ta birando mas i mas kortiku kada biaha. Nos ta papiando awor aki di un sinku luna ni promé ku nos ta pará dilanti di e e echo ku e kambernan di hotel ta bai òf e hotelnan ta programá pa habri. E Federashon di Trahadónan di Aruba, esta FTA, ta di selebrashon. Presidente di FTA, Jose Figaroa, ku hopi alegria i ku un honor grandi, ta anunsiá ku FTA ta selebrando su 60 aniversario. Pa seis dékada a sa di para huntu defendiendo hustisia sosial i derechonan di e klase trahadó na Aruba. 22 di yüli no solamente ta konmemorá e logronan di pasado, pero tambe ta konfirmá kompromiso n'e balornan duradero ku a guia FTA den futuro. Dia 22 di juli 1964, ku ta 60 aña pasá, sinku kompañero ku ta Weiki Maduro, Fefe Bareño, Chinto Diaz, Rufo de Cuba i Rosendo Colina a bini huntu ku un vishon komun. E sinku personanan aki ta ta ambishoná pa un mundu den kual trahadónan ta keda tratá ku dignidat unda ku salarionan digno. y bon condicionnan di trabou no ta simplemente un aspiracion, pero un realidad. E FTA ta celebra su 60 aniversario. Mientras tanto, net 60 aña pasa, cinco compañero, Wecky Maduro, Fefe Bareño, Chinto Diaz, Rufo de Cuba y Rosendo Colina, a bin hunto cu un vision comun. Nan curashi y determinacion a forma e fundeshi riba cual FTA a wordo construi. Nan a realisa cu forsa ta resulta di unidad y por medio di nan esfuersonan colectivo nan a cuminsa un movimento di cu pa semper a cambia e mundo laboral na Aruba. Durante añanan, sindicato FTA a confronta hopi reto y e organisacion a haya su mes cu oposicion y adversidad, pero semper FTA a sa di surgi mas fuerte. E victorianan di e organisacion semper ta e resultado di lucha duro y determinacion. E cinco fundadonan a haci impacto grandi riba bida di un cantidad grandi di trahadonan y nan famia. Para pa pago husto ta percura pa un entorno di trabou sigur y demanda beneficionan di salud ta exigi siguridad di trabou na Aruba. Awe ta celebra e logronan di pasado, pero e vision di futuro tambe ta den bista. Pero awe no solamente no ta solamente pa celebra nos logronan di pasado, e ta tambe un momento pa wak dilanti, pa imagina e futuro cu nos kier construi hunto. E mundo di trabou ta cambiando rapidamente, cu tecnologianan nobo y un industrianan den evolucion. Segun nos ta nabega e cambionan aki, nos mision ta keda mescos, pa proteha y mehora e derechonan di e clase trahador. Nos mester sigui ta vigilante, inovativo y resiliente. Nos mester adaptá na retonan nobo miéntras nos ta keda fiel na nos prinsipionan sentral. Na mes momento, presidente di Federacion di Trahadornan di Aruba, Jose Figaroa ta recorda cu FTA no ta djis un organisacion, e ta un comunidad, un famia cu ta keda teni hunto door di e balornan comparti y respet mutuo unda cu mester sostene otro, halsa otro y para solidario cu tur trahador, esaki ta conta pa tanto e miembronan di FTA y e clase trahador en general. Nos forsa ta sintá den nos diversidat i huntu nos por superá kualkier opstákulo. Miéntras nos ta selebrá e logro aki, laga nos honra tambe esnan ku a bini promé ku nos, esnan ku a pone e base pa e derechonan ku nos ta disfrutá di dje awe. Laga nos tambe selebrá kada un di e miembronan di FTA, kende nan dedikashon i trabou duru a hasi e dia aki posibel. Bo kompromiso i pashon ta e forsanan impulsor tras di nos éksito kontinuo. Ami ta Patrick Veron pa Telenoticia. E persrechter Debbie Angela ta duna di konosé ku tin un buki di prèt den vakansi di yüli pa ougùstùs. E organisashon Buki di Prèt ta organisá diferente aktividatnan pa muchanan di skol básiko i korte a pone su mes disponibel pa ku esaki. Aña pasá e muchanan haya ròntleiding di Kas di Hustisia i tambe nan por a wak e bùs ku ta hiba e detenidonan. Tambe e muchanan a eksperensiá un kaso penal ku korte mes a pone den otro pa e muchanan i asina nan mor a present'é. E aña aki un biaha mas korte lo ta forma parti di Buki di Prèt i e lo tuma lugar dia 26 di yüli i 2 di ougùstùs. Aña pasá tambe ta tin e Buki di Prèt atrobe, e aña aki tambe lo tine. Tur aña durante schoolvakantie, yüli, ougùstùs, e organisashon Buki di Prèt ta organisá diferente aktividatnan pa muchanan di lagere school. De korte pone su mes disponibel pa esaki. E tabatin basta interes di muchanan pa bin korte di lagere school. Nan a haya rondleiding, a wak den e bus di sea, e bus den cual ta trece detenido. Nan a wak un caso penal cu nos mes a hinca den otro kinan un rollenspel. Y despues e muchanan mes tambe por a bay haci un rollens, e rollenspel, un, manera un strafzaak. Unda e muchanan tur ta bisti cu toga. E ora nos ta puntra e muchanan, por ehempel, ken ke bira, ken, ken ke ta e hues? Ken ke ta e fiscal? Ken ke ta abogado? Ken ke ta e victima? Ken ke ta ken ke ta security? Ken ke ta abogado? Ta asina Tin muchu ku no ke ta durf i tin ku si ta bisa ami ke ta saki ami ora nan huntu ta bin sinta anto nan ta haya manera un begeleiding kon pa aktua komo fiskal kon pa aktua nan mes ta bin hasi kon pa aktua komo hues abogado anto asina e nan ta hasi ora un ròlspel masha leuk mes pa mira. Manera mi a bisa e aña aki atrobe nos tine ele dos dia 26 di juli i 2 di augustus i tambe e aña aki nos tin open dag unda ku e pueblo por bin aki nan na korte pa e tambe e ya por ta nos nos ta bezi e programa lo bin atrobe un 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 kaso ku nos ta speel na lo tin standjes i nos ta bezi ku e programa lo haya e e programa. Esaki ta ta tur pa nos mainta informativo, awor nos ta pasa mesora pa tempo. Nos presentacion di tempo ta un presentacion di The Specialist, e specialistanan pa tur loke tin di haber cu bril y tambe nan ta specialisa pa check bo oido. Hopi interesante, bo por check cu nan ayanan situa den Cayena Mall. Informacion di meteo balido pa awe djabierna 26 ta como lo siguiente. E dia di awe ta a habri un tiki ku solo, pero ya kaba mustra ku nos a haña hopi e pasada di nubia, pasando ku un chèns chikitu di 54% pa un yobida leve n'e momentunan aki te ku rònt di un or di mèrdia. Durante e yobida semper ta keda e chèns pa bientu duru i aktividatnan di streno ku lamper. Despues di mèrdia e tempu ta habri ku solo lo kima den su gloria i pa e resto di dia. E chèns pa yobida awe meinta ta pa motibu di un ola tropikal ku a pasa e laga un poko humedat atras den nos region. Biento ta moderá for di direkshon pariba ku forsa di biento entre 34 pa 47 kilometer pa ora i den ráfaga por haña forsa di biento te na un máksimo di 57 kilometer pa ora. Ta mustra ku den oranan di atardi nos lo sinti forsa di biento un poko mas. E bien solo ta baha awe ku temperatura entre 31 ku 35 grado pa shete or i shete minüt i den oranan di anochi 27 grado. E situashon di e sensashon di anochi ta 30 grado. Mayan solo ta sali bèk 26 minüt pasá, 25 minüt pasá di seis. Kontinuando ku mas informashon, loke ta mas general, tin un dos ola tropikal den desaroyo riba Lamá Atlántiko na e momento aki, ku solamente ta molèster marítimo. Miéntras ku National Hurricane Center ta informá ku na e momento aki tin dos pa shete dia no tin desaroyo di tempu ku por bira un depreshon tropikal. Un otro ola tropikal ku ya a pasa den nos region a pasa awe den oranan di ayer anochi, ayer anochi tin mas lat, a laga húmedo atras i a duna un tiki chèns durante kurso di awe meinta pa nos tin un tiki yobida. Despues di merdia e humedat aki ta baha i nos tempu ta keda generalmente seko. Mientras tanto pa e fin di siman aki nos lo eksperensiá un konsentrashon mas fuerte di e stòf di Sahara ku lo stroba visibilidat un tiki i tambe lo sigui ku molèster te den kurso di otro siman. Lamá na kosta zùit ta trankil te moderá ku olanan entre dos ku tres pia na e kosta kuminsando for di nos hotèlnan chikitu te rònt di Westpunt lamá ta generalmente moderá un poko bruto ku olanan entre kuater ku shete pia na kosta. Meteo ta mantené aviso válido pa operadornan di boti chikitu pa tene kuenta ku lamá ta un poko bruto na e kosta pabou te rònt di Westpunt i tambe riba lamá grandi. Ku esaki nos a sera kompleto nos informashon awe di nos mainta informativo. Nos promé gèstnan nos ta e kombersá un tiki di algu hopi bunita ku ta tumando lugar aki na Aruba di nos Parke Nashonal. Djis aki rato ora nos ta bèk. Open your eyes bigger. New Panorama by L'Oreal Paris. A multi level bristle brush to catch every single lash. Corner to corner, bigger, wider. See life in panorama because you're worth it. ta bai mi sernan di lus? Bo tabata sa ku Arubinsens a muda? Nos ta situá na LG. Smith Boulevard 106. Nos orario di atenshon ta di djaluna pa djasabra di nuebor di meinta pa shetor di anochi i djadumingu di dies or pa dos or di atardi. Akinan mi ta mustra bo un kolekshon grandi ku nos tin di diferente flor. Nos tin rosa i yerbanan tambe manera ruda fresh, eukaliptus, lavander i hopi mas. Tambe nos ta traha pa bo buketnan di prosperidat, limpiesa spiritual i tambe protekshon. Nos flornan nan ta kuidadosamente selekshoná i asina garantisá un largo durashon. Nos ta warda bo na Arubinsens, bo tienda spiritual. Dehydrated hair? Hyaluronic acid for your hair. New Elvive Hyaluron Plump by L'Oreal Paris. With hyaluronic acid to lock in moisture and hydrate for up to 72 hours. Elvive Hyaluron Plump from L'Oreal Paris. We're worth it. I nos ta gradisí abo tambe pa ta huntu ku nos den nos mainta. Manera semper nos ta hopi dinámiko, diverso, ku hopi temanan. Pero awe spesifik mi ta bai trata pa mitá di e show sigur nos ta bai ser konosí ku Parke Arikó. Ken no konosé Parke Arikó? Pero awe nos ta bai papia riba e parti di mantenshon, konservashon, protekshon ku ta hopi importante i kiko nos ke laga atras pa e siguiente generashon. Anto p'esei tambe nos ta presentá bo un logo nobo ku bo sa bai wak I kiko tin rònt di e logo akinan? Dikon un logo nobo? Kiko ta e next proyekto pa asina nos konservá i nos mantené loke ta nos parke hermosísimo, beyísimo ku nos tene? I tin un flora i fauna i un bida den nan masha bunita mes. Pero pa nos hasi esaki posibel, nos tur mester ta konsiente sí, ku loke nos tin ta un hoya i kon pa nos mantené. Pero promé mi ta bai laga bo ser rekonosí ku e logo nobo, anto aki rato Tyson ta huntu ku nos pa nos papia riba parti di konservashon. Hopi bunita por cierto, m'a goza e mensahenan cu tin den dje. Naturalesa ta papia y ta ora pa nos scuchele. Y hunto nos mester por bataya pa asina nos mantene y conserva loke ta di nos. E hermosura, e beyesa di naturalesa cu Aruba tini ta unico na mundo. Y p'esey awe Tyson despues di wak un video asina bunita cu mensahenan bunita y parti di locual cu ta e herencia cu nos ta nos ta hayando akinan di un parke hopi bunita, su tras tin hopi proyecto y tin hopi trabou. Awor aki cu un vision nobo tambe por cierto. Sí, sí, bon dia. Danki un biaha mas pa oportunidad awe na nos mainta. Inderdaad, mi si no mi wak e film un biaha mas ainda mi ta haya kippenvel di djele pasobra mi ta corda e tempo y e dedicacion cu nos a hinca den crea e imagen visual aki nobo. E ta un imagen cu ta carga hopi significacion den dje tambe. Si bo wak e bon e ta e ta papia over di lama cu ta eigenlijk un area nobo den nos como maneho di e parke marino, pero tambe e kadushi nos a bisa nos kier sobresali pasobra si bo wak eigenlijk e landschap di Aruba tin hopi kadushi y tambe e accion di tur hende. Dus pa nos conserva nos naturalesa, nos hoya manera cu bo geef e an. Pa e futuro generashon nos mester traha huntu pa asina por trese mas dilanti. I eigenlijk bo a bo a kaptura e tambe spot on mi por bisa. Ora ku nos a bai den nos rebranding i nos bos nobo eigenlijk nos a bisa nos kier pa e ta e bos di naturalesa. Dus akinan ta bo no bo ta wak e biodiversidat, e espesienan eigenlijk ta e prominente den full e branding nobo i ku ya ku ku nos ta birando bera mas i mas profeshonal. Manera bo geef aan tambe aña pasá na yüni nos a introdusí nos strategia nobo pa e próksimo dies añanan. Hopi proyekto tin pa e próksimo dies añanan i sigur awoki nos ta mas den bezig den a bisa pone nos kas na òrde, sigurá tur kos ta ta na òrde pa nos por kuminsá hasi proyektonan mas grandi. I esaki tambe un di nan tabata eigenlijk e rebranding, e renaming di e organisashon ku ta manehá e diferente áreanan protegí, entre otro Parke Nashonal Arikok, Spaans Lagoon, bo tin e duinennan patras na Lighthouse, Lasarawichi, Parke Marino, tin diferente áreanan rònt di Aruba ku e organisashon ta manehá. I eseinan obviamente ta keda ku e nòmber, ya, nòmber nativo, nòmbernan lokal. Pero nos como organisacion a dicidi cu pa asina por eigenlijk acapara full e totalidad di e trabou cu nos ta haci, ta importante pa nos haci e nomber un tiki mas grandi, pasobra cu vooral ora bo ta papia di parke, bo ta pensa cu solamente na un area chikito of un area asigna, y mientras tanto naturalesa no conoce e area ey specificamente, anto eynan mes den bo nomber bo ta limita eigenlijk bo mes. I esei ta e intencion tambe pa bin cu un nomber hopi mas grandi eigenlijk, mas breed, cu ta Aruba Conservation Foundation. I cu tambe por bisa nos ta sinti hopi honor di por a haci e switch aki tambe. E ta habri bista nobo, diferente otro hende a cuminsa papia cu bo. Esaki ta netamente pakico el a worde diseña tambe, dus pa asina trece mas partner aden. Pa diferente proyectonan di conservacion. Y e ta importante tambe pa nos papia di esey, pasobra esey ta locual cu bo wak rond di mundo, tur e parkenan natural, nos ta bisa, cu tin asina flora y fauna bunita, ta ta cay bou di un fundacion, ta cay bou di un organisacion cu ta protege. Nos tin cu protege. Nos sa cu cambionan a bin den ultimo añanan cu hopi hende kisas a rabia, pero ainda mester bin hopi mas, Tyson. Let's be honest, Ami anto, mi ta un di esnan ku ta bisa nos no ta kita yun hende di gana nan sèn, vooral si nos ta biba di turismo, pero e no por bai a kosto di bo naturalesa. Si ta pa mi, from day one, mi ta bisa esaki flat, bo por kore rònt di Aruba, pero den parke mi ta kere ta ora pa nos respetá i stòp tur vehíkulo di motor, pone a pafó i bo ta kana full e parke. E ta un experience, e ta un eksperensia, e ta bunita pasobra e vehíkulonan di motor te awe, ounke ta jeep, ta hasi destrukshon, Tyson. Esaki inderdaad mi ta kere na 2019 nos a cuminsa cu e proceso pa a stop UTV cu ATV despues di a haci investigacion di e impacto manera bo ta bisa di vehiculonan di motor. Tur caminda rond mundo tin un presion grandi riba e areanan natural protegi mas tanto pasobra esakinan ta eigenlijk e ultimo reservanan di naturalesa mas intacto y vooral destinacionnan cu ta eigenlijk basa su mes riba turismo eynan e ta wordo exploita tambe y pesey manera bo bisa mas y mas nos tin cu bin cu regulacionnan con nos ta bay maneha y minimalisa e impacto y tin tin hopi plannan con nos por haci esaki e idea ta pa nos switch dus pa transition poco poco di un pa e otro Pa asina nos tin eigenlijk garantisa. Pero e lo yega asina si un momento cu Bolsonaro lo bisa nos mester stop tur. Nos awoki nos no ta bay stop tur, dus e proximo añanan sigur no. Pasobra ta conversacionnan cu bo tin cu pasa tambe pasobra cu at the end bo tin cu wak con bo ta genera e placa tambe pa bo sigui drei e organisacion. No ta tur locual cu nos ta usa nos ta haya for di gobierno den nos service level agreement. Parti di dje tambe ta e inkomen ku nos ta haña na entrada. Dus einan ta unda bo tin ku switch di duna eksperensianan úniko, mas sostenibel i mas mihó pa naturalesa. Dus segun ku nos tambe ta desaroyá nos eksperensianan mas mihó, nos por kuminsá bai switch poko poko pa lokual nos kier. Pero, again, ami no ta stroba un hende. I esei ta un parti chikito di e island tour ku e bishitante ta haya. I mi ta kere ku si di bèrdat E bishitantenan komprondé pakiko nos ta hasi esaki, Tyson, mi no ta kere ku nan lo tin ophetividat ku esaki. Ademas, tin hende lo haya great ku nan por bai kana ful un dia den parke. Of atrobe bo por usa hasta bais, pero mi no ta kere den vehiculo di motor mas. Pasobra si bo wak atrobe rond mundo, cu e ultimo reservanan di naturalesa, manera bo nos ta yama nan, manera e parke tambe ta parti dje, nan no ta haci con nan ke mas. No. Pasobra tur estudio ta saca afo cu e cos ki ta, bo ta mata, bo ta mata a lo largo naturalesa. Sí, Bo ta y bisa sí, pero e turista ke wak, well, mi no ta kere ke no lo paga. E lo paga Sí. y e lo bai atrobe na pia of cu bais, Sí. pero no vehiculo di motor Sí. mas. Locual bo bisa tambe, prome ta importante pa nos conserva e areanan aki, no solamente terestre pero tambe marino, pasobra cu inderdaad e ta locual e turista ta bin tambe p'e, no? Anto si bo bai keda na exploita, bo ta baha e balor aki y despues kico bo tin pa ofrece. Dus mi ta comprende pa short term bo ta pensa ok ban purba genera mas entrada posibel, pero long term bo tin cu conserve pasobra nos yunan y nan futuro generacion tambe mester biba y ta nos recurso natural ta eigenlijk locual ta carga full nos economia. Y mi ta convenci cu tur hende cu bini lo comprende y lo apoya e meta cu Aruba tin su tras. Vooral cu tin bishitantenan cu mi ta yama nan embahadornan di nos, pasobra nan tin binti, trinta aña, hasta siguiente generacion di e bishitante ey ta escoge Aruba y nan mes ke yuda protehe nos dushi isla. Esey ta eigenlijk un componente cu nos a hinca tambe den nos strategia, ta con por ta crea eigenlijk support di e bishitantenan, pasobra cu a lo largo bo mester recurso, no solamente financiero, pero hendenan voluntario, pero tambe conocimiento cu nos mester di pa pa nos por sigui haci nos trabou. Dus e bedoeling ta tambe ora con pa haci di nos bishitantenan embahador di naturalesa y conserva, yuda nos conserva naturalesa. Y esaki ta parti di nos messaging tambe, dus si bo wak den nos rebranding, e ta klop atrobe pasobra e ta eigenlijk pa inclui tur persona pa asina yuda den haci e trabou aki. Tyson, hopi danki. Mas aki rato mas di bo coleganan lo bini pa join mi pa asina nos papia di e rebranding, pero mas bien e mensahe cu tin su tras, cu hunto nos mester por ta e voz di naturalesa. Pasobra naturalesa ta papia cu nos, nos tin cu scucha y hunto nos por conserva y mantene locual cu ta di nos, cu ta unico por cierto na mundo. Nos a bay pa e bon mensahenan di Elmar, aki rato nos ta bek. Televidente, nos ta bay continua cu e programa. Nos ta drenta den e seccion di Chispa di Informacion di nos compania di coriente Elmar NV. Nos ta hunto cu nos, nos tin Audrey y tambe Carlos cu ta bay conta nos. Nos ta papia awor riba e invoice, of no juist un invoice, riba e statement ku bo ta haña na kas, siña komprondé i kiko bo ta lesa eigenlijk pa bo sa kiko bo ta paga. Audrey, bon dia. Bon dia, Ivan. Bon bini den e programa. Nos tur ta haña un statement na kas pa nos por sa kiko nos ta bai paga, pero tòg ta Tin hende tin problema pa lesa esaki. Korekto. Elmar ta proevé na su klientenan un statement ku hopi informashon, pa asina e kliente tin un mihó bista riba su konsumo. I awe nos ke splika esaki, tin komo shete sekshon, nos ta wak kuantu nos ta yega, pa asina nos por splik'é mas detayá pa nan por komprendé esaki mihó. Importante pa bo sa, bo sa promé ku bo paga algu bo ta wak, ma dikon e luna pasá nan a kobra asina, pero tin tur kos riba esaki, P'esei nos ta kombersá ku e eksperto riba esaki ku ta meneer Carlos. Carlos, bon dia. Bon dia, Ivan. Duna nos un splikashon kiko ta kosnan importante ku nos tin ku wak riba e statement ora nos haña na kas. Sigur no, Ivan. Manera kolega Audrey a menshoná, nos a aksentuá un par di punto ku nos kier a trese dilanti. Si nos wak e faktura e ta konsistí di diferente sekshon. Nos tin e sekshon number un ku mi ta rekomendá tur kliente pa tuma nota di esaki pasobra nan tin E ademas di e informashon di e persela i bo number di kliente, bo nòmber, tin e luna ku bo ta wòrdu fakturá p'e. Importante si bo ta paga online. Eksakto. Bo por usa e informashon ei pasobra esei ta nesesario pa ora bo hasi bo online payment pa e por wòrdu prosesá despues korektamente. Meskos tin e fecha di vensementu, dus e due date manera nos ta yam'el, pa bo tene kuenta kuné i e luna di e konsumo. Komo ku Elmar ta fakturá i kobra 45 dia, semper e luna ku e e fecha di pago ta diferensiá. Si nos wak e ora e sekshon number sinku, esei ta kaminda ku bo konsumo dje luna ku bo ta wòrdu fakturá p'e, e nan ta kaminda ku ta wòrdu spesifiká. Nos tin. Pa un tarifa residencial semper bo tin tres tarifa cual dependiendo di cuanto bo usa e luna bo ta pasa door di dje, dus enan bo ta wak e specificacion mas e fixed charge cu nos ta yama cu ta pa un residencial diesdos cincuenta. E otro seccion cu nos ke accentua awe ta e number seis caminda cu ta e historia di e consumo. Ivan, enan ta importante pasobra bo por compara bo consumo di cada luna i tambe di e luna anterior. So e history box, e manera nos ta yam'é, ta wanta diesdos luna di informashon kaminda bo por kompará un luna ku otro pa bo wak ku bo konsumo ta bayendo den Ta bon importante direkshon. pasobra einan bo por mira kiko bo a usa durante e luna ku a hala mas koriente. Eksaktamente, i si ta nesesario bo por hasi sierto ahuste pasobra bo ta bisa, hey, e luna aki mi a usa por ehèmpel un airco di demasiado hopi, mi por Ajustá e siguiente luna pa mi consumo tog ta. Sí, mi ta kere e temporada aki ta un tiki calor, nos ta usando mas airco. Correcto. I ora yega fin di aña nos ta usando mas luz pa dorna cas. Exactamente. I nana bo ta mira e bo sa na unda bo consumo ta bai. Correcto. Otro seccion cu nos kier a accentua awe ta e number shete, caminda e nan bo ta wak un bia mas e account balance, dus kico bo balans total ta den caso di e luna en cuestion. Mas si por ehèmpel bo tin un luna anterior habrí, e nan bo ta wak e balans kompleto. Atrobe e sekshon ki ta importante pasobra si bo hasi pagonan miéntras e faktura a wòrdu imprimí e no lo ta visibel ki nan. Dus ta importante pa bo wak esei di siguiente luna, eksakto. E otro sekshonnan ku nos tin ku tene kuenta ku nan? Wèl, si nos ta haña importante tambe sekshon number dos. Caminda e nan un biaha mas e ta pisa bo kico e pa e consumo dje luna ki a sali, dus e total this month. E ta duna bo un biaha mas e account balance, esey ta completo si bo tin algo habri de luna anterior. E parti di deposito, si bo tin un deposito acumula, e ta bisa bo exactamente kico e suma cu bo tin na Elmar como deposito na e momento ney. E statement date, esey ta un cu mi lo recomenda pa wak bon, cu ta eigenlijk e fecha cu e statement, cu e factura worde crea. Dus si bo tin kualkier pago ku a wòrdu hasí despues òf riba e fecha, e no lo ta aparesé kinan. Esei ta un bisa di eksperensia hopi biaha klientenan ta reakshoná riba esei pasobra nan ta bisa, hey, mi no ta wak mi pago ku mi a hasi, por ehèmpel den e luna di òktober, manera esaki ta mustra, mi no ta wak e verwerk, mi no ta wak e prosesá. Dikon? Anto e kontesta ta mester wak presis e dia ku bo a hasi e pago i e dia ku esaki a wòrdu imprimí i kreá. Yes, yes. Especialmente hendenan ku ta wak e online tin biaha nan ta hopi delantá. Exacto. I bosnan a tambe a a a boga pa spar papel, ke men nos ta bai wak nos kuenta online pa mas fácil. Audrey, i bosnan ta promoviendo esei ke ta bai, to? Sí, sigur. Na e sekshon numero uno, si bo ta deseá di hasi bo pago online, bo por haya informashon nesesario. Tin bankonan ta pidi pa account number ku bo ta mira klaramente riba bo statement na e promé sekshon, pero tin bankonan ta separá e location number i e customer number. Anto e location number ta esun kuminsando ku sinku, anto e customer number ta esun kuminsando ku un, ku bo ta mira na e sekshon numero uno. Dus esaki ta hopi importante pa na momento ku bo ta hasi pago online. Pero e bon di pago online ta ku wanneer ku bo krea bo bo pago bo por save komo un template. Keme den futuro bo no tin ku keda kòrda numbernan ki mas kada bes. Ta un bes pa trah'é, ba save E djis e sifra bo ta keda kambia pa tras. Korekto. Dus ta ser hopi fásil e ora pa bo paga online. Pero pa promé bes sí bo mester bo statement pa bo por mira bo numbernan pa bo por yena den sistema. Tin tin algun bankonan ku bo por djis rekreá e e pago ku bo hasi, anto e ora bo ta djis kambia e suma i bo ta sènt, kla. Korekto, Bo a hopi kumpli ku e fásil. luna. Yes. Hopi fásil. Esei ta un areglo ku boso a yega ku e bankonan? No, tur banko tin un sistema di bill payments. Tin ta yama bill payments, pay a bill, companies, diferente nomber, pero mei un sistema ku bo por hasi pago online. Hopi bon. Carlos, hopi danki pa forma parti huntu ku nos pa nos por komprondé e e pasobra boso mira e nesesidat aki. Korekto. Masha danki, Ivan. Boso mira e nesesidat, anto e ora ei ta importante pa bo tira un bista riba bo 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 Kobransa. bo statement ku bo a haña. Bo number di cuenta mester ta corecto pa bo no paga number of bo skiba un fout anto e ora e cuenta bay pa otro hende, anto bo ta keda pendiente di esey tambe. Exactamente, esey ta importante pa bo revisa bo statement y haci el pa bo haci pago corectamente. Fantastico. Hopi danki. Danki Ivan. Masha danki. Esey ta por ser un seccion special den durante nos mainta. E chispa di informacion di nos compania di coriente NV Elmar. Masha danki. I bèrdat, nos a siña asina hopi di lokual ku ta Elmar i kosnan ku kisas nos no sa, nos por implementá nan na kas, den nos negoshi. Konsehonan útil ku ta yuda nos par tambe. Esei ta hopi importante, pasobra despues ora ku e resibo yega bo ke grita. Pero bo tin ku siña tambe algun kosnan ku bo por hasi útil pa yuda bo spar tambe den e resibo ei di koriente. Nos ta kontinuá ku mas di lokual ku ta nos parke, Arikok, un bunita nòmber por sierto, ki rato mi ta duna boso un tiki di e nòmber aki tambe. Pasobra ku na Aruba nos tin hopi nòmbernan ainda ku ta herensia di nos nativonan, nos indjannan ku a laga atras. No hopi, lamentablemente tin lugánan ku nan a kita nòmbernan ku ta ègt típis, bo ta hay'el den e lenguahe nativo di nos indjannan i nòmbernan di lugánan ku ainda ta kai bou di indjannan ku a kria esaki. Pero huntu ku mi nos tin Natasha ku nos tin papia riba e parti di e bida ku tini den Parke Rikòk. Un rato pasá mi ta konta Natasha ku mi propio eksperensia den parke, vooral wikèntnan, i mi ta konsehá boso hasi esaki, un eksperensia úniko. Bo ta bai ku bo rugtas òf bo ta bai ku nan ta yama e mochila, bo ta hinka tur kos den dje ku bo mester. Anto bai pasa ful un dia den parke, kana, konektá ku naturalesa, hiba un buki kisas pa bo lesa, kita tur e electronic device. Anto biba e eksperensia ei den e naturalesa bunita ku nos tini den parke. Ta unu ku nos tin ku mantené atrobe, e konservashon ta importante, Natasha. Sí, korekto. Bon dia i masha danki pa risibí nos na nos mainta. Sí, i nos no ta papiando solamente di Parke Arikok so, no. Nos tin hopi áreanan na Aruba ku ta protehí i nan tin hopi diferente ekosistema tambe. Arikok ta mas tantu ku nos ta yama e xeric landscape ku tin hopi kadushi, e ta mondi, e mondi konosí, pero tambe nos tin otro áreanan protehí ku tin manera duinen i beach, nos tin kueba, nos tin wetlands ku mangel i asta nos tin e bida marino den e Parke Marino Aruba ku tambe ACF ta manehá. Esaki ta hopi importante pa nos mantene loke ta di nos. Si nos wak por ehempel Spaans Lagoon kinan mes ta Una beyesa. Hopi hende no sa kon bunita esaki ta, pasobra kisas bo ta un parti so, pero atrobe ora bo bai eksperensiá esaki, kanando, konektá ku naturalesa, skucha naturalesa, bo ta wak kon bunita Aruba ta, Natasha. I p'esaki, por ehèmpel, nos tin hopi espesienan di bida, tantu marino komo tambe, por ehèmpel, di parhanan. Aruba ta un di e islanan ku ta disfrutá di yegada i temporada, kada kada espesie tin su temporada tambe, P'asina aki nan por brui, tin ta bai atrobe, kada season nan ta bin bek. E ta hopi bunita, pero un di e espesienan ku nos ta kustumbrá na Aruba di tini, pero e ta ta den peligro di extinshon hopi aña i awan skarsedat den esaki ta nos loranan, Natasha. Esaki tambe ta hopi bunita i awoki ta purbando di trese nos loranan bek, Natasha? Sí, korekto. Nos a kuminsá eigenlijk na na aña 2017 papiando ku ekspertonan pafó na Boneiru i na Venezuela pero tambe na Merka tokante e situashon di e lora. E lora ta e su nòmber sientífiko ta Amazona barbadensis i e tabata eigenlijk el a bai extinct den e añanan sinkuenta di e siglo pasá i Ke men ku mas ku 70 aña nos no tabata tin lora den naturalesa na Aruba. I nos tabata trahando behind the scenes riba un plan di maneho pa e specie aki i pa reintrodusí e na Aruba. I na 2022, promé eigenlijk ku nos programa mester a drai, un boto a yega Aruba ku ilegal i tambe ku bestianan. Ku nan ta tráfiko ilegal den bestianan eigenlijk ku ta den na peliger di ekstinshon. I tambe un grupo di 33 loranan chikito, nan tabata baby, i nan a nan a purba di drenta Aruba ku nan. Awor polis a haya nan i eigenlijk minister tabata na altura kaba ku nos tabata trahando riba un programa pa e lora, pa reintrodusí nan. I nan a eigenlijk pasa e lora pa bou di nos maneho pa nos eigenlijk kuminsá ku e programa tres aña adilanti. I nos no nos no ta tabata prepará pa esaki pero nos a logra tòg. Algun di e loranan chikito a fayesé tòg pasobra nan tabata na mal estado ora nan a bin Aruba. Pero un grupo di 25 nos a laga nan lòs, nan por a bula bai den naturalesa den Arikok e aña aki na yanüari. I awendia nos tin bista riba 17 ainda ku ta bayendo hopi bon. Nan a siña, nan a educa nan mes riba tur topico, pasobra nos no por siña nan tur cos. Nos a cuminsa ora nan tabata den captividad bao nos care. Nos a siña nan si kico ta tur e cuminda di mondi cu nan mester come y nos tambe a siña nan cu e boa ta un peliger. Hasta nos a core rond den e haula cu un boa di plastic pa nan, bo sa, pa nan eigenlijk manera, oh, esey ta algo straño, nos no mester bay nan. Pero nos no por a eigenlijk, con si, educa nan riba tur e peliger pafo. Tin hopi peliger. Anto, un dia, mi ta kere, un dia problemanan hopi di nos naturalesa, bo no sa, ta e boa. Anto, e boa cu ta come alles en wat. Anto, esey mes a pone tambe cu bo ta haya hopi especienan awo cu door di e boa, el a bira invasivo, cu hopi especienan ta na peliger door di e boa. Con nos bay haci ora pa evita cu berdad ta cu nos kier trece lora, pero boa ta keda un peliger ainda, no? Si. Well, m'a menciona e boa, pasobra tin tambe informacion incorecto riba boa. Hopi e nan a bay extinct, extincion na e añanan 50 di e siglo pasa, pero esey no tabata riba causa di boa, nos no tabata tin boa na Aruba te cu 30 aña pasa. E boa a wordo introduci den nos naturalesa como especie no local y el a bira un especie invasivo. Kiermen cu e boa ta algo nobo, ta un menasa nobo pa e lora. Pero eigenlijk mas peligroso cu boa ta hende. Hende ta tur caminda, nan ta den nan auto, nan ta core, bo sa, hopi lihe, e lora no ta conoce con pa comporta su mes den trafico, pero tambe e no ta conoce cacho of pushi. Y asina, cu nos tin hopi cacho y pushi riba caya awendia, pero tambe den naturalesa, y esey ta un menasa basta grandi pa no solamente e lora, pero eigenlijk tur especie, no? Tur nos especienan. Y e boa ta un, con ta bisa, ta un cold-blooded, ta un ectothermic, kiermen e no ta come hopi. Hopi hende ta kere cu e boa ta bay, bo sa, hasta core rond y busca tur lora y come nan. No, esey no ta con boa ta comporta nan mes. Si nan come manera un parha pa siman, esey ta suficiente pa por ta un siman, 2 siman of hasta 3 siman, depende di e grandura di e prooi cu nan a come. Nan no mester di hopi, pero tin otro bestia si cu ta come cada dia y por ta menasa mas grandi pa boa, pa lora. Pa lora no. Ma spera cu nan por broei y nos por haya di berdad un ta bisa un tag of un parti grandi di Aruba cu nan por habita y biba trankil den dje. Paso esey e lora berdad ta un di e tantisimo menasanan pe, pero tambe otro especienan. Paso nos tin hopi especienan, no solamente den Arikok, pero rond di Aruba, manera menciona, e areanan cu nos kier conserva, nos tin hopi especie, corecto? Di parhanan cu ta bishita Aruba. Por ehempel, ami ta yam'e watchtower na Bubali enana, cu bo ta wak especienan. Pero nos ta anfitrion pa hopi mas especie di loke nos mes por pensa, Natasha? Si, well, nos, por ta nos tur ta conoce e buki di Aruba Bird Life Conservation, cu a wordo publica na 2016, mi ta kere. E den bo ta wak con hopi parha nos tin na Aruba, pero nos sa cu e lista ta mas cu 300. Y esey si ta inclui e parhanan migratorio, pero esey kiermen cu Aruba tambe ta un, nos sa cu Aruba ta un hotspot tambe pa parha migratorio, kiermen ta hopi importante, no solamente cu pa e parhanan cu ta biba henter aña akinan, pero tambe cu e parha cu ta migra. Nan ta stop akinan, nan ta descansa, nan ta come, prome cu nan por sigui cu nan ruta. Y esey kiermen cu Aruba tin un, e no ta solamente e balor local cu Aruba tin, pero tin un balor internacional tambe, den full e region. Si, mas nos sa parhanan hopi bunita, no? Bisa un rato nan ta akinan, despues nan ta sigui. Riba cayanan tambe tin cierto cayanan cu ta haya cierto especie di parhanan cu ta bishita cayanan y cu ta por ta nan neishi, nan ta pone nan. Y nan tambe bo ta haci parti di protection tambe? Si, corecto. Manera mi a menciona, no ta solamente Parke Arikok cu ta hopi importante area protegi, pero tambe e areanan di caya. I na e kayanan banda di San Nicolas tambe, Rogers Beach, tin 10 espesienan di sternchi i esei ta algu úniko den mundu. No, no tin ningun otro kaminda ku tin 10 espesie di sternchi ku tambe ta brui einan. I esei ke men ku tin porsentahe di populashonnan di regio 25 òf 90 hasta òf per mundial 25 di espesienan ku ta brui akinan na Aruba. Esei ta manera, wow, mind blowing. I esei ke men ku Aruba ta asina importante tambe pa sternchi, ku nos mester hasi nos best pa toch zorg ku nan por sobreviví den e siguiente dékadanan. Esei ta hopi bunita. I p'esei tambe hopi di áreanan ku ta bon pa hende sa. Ku bo no por yega sin mas, anto pensa ku, por ehèmpel, mi ta bai e vakantie akinan, riba e kayanan akinan, anto bishitá nan, no. E ta mihó bo laga nan trankil. Pasobra un bes ku e ser humano ta hasi su bishita, e ta kore ku nan tambe. I sin ku bo sa, kisas bo ta destruyendo neishi-nan tambe. Natasha, mas aki rato, nos ta bai pa e bon kos, mas aki rato, nos ta papia di bida marino. Pasobra esei tambe nos tin ku protehá. Nos sa ku ta tin hopi diskushon pa trese òf no un marine park. Na Bonaire ta konosí hopi rato kaba, pasobra bo mester tambe protehá sierto espesienan. No ta prohibí un hende pa piska, pasobra esei pa dékadasnan kaba i nos promé habitantenan a biba di peska. Pero sí nos mester tin un regulashon ki momento tur hende ta bai piska pareu. Anto esei atrobe bo ta pone sierto espesienan den peligro di ekstinshon. Aki rato nos ta sigui ku mas di lokual ku nos konservashon di nos áreanan di naturalesa ku nos tene. Mas aki rato. Open your eyes bigger. New Panorama by L'Oreal Paris. A multi level bristle brush to catch every single lash. Corner to corner, bigger, wider. See life in panorama because you're worth it. I televidente, asina tambe nos a konkluí ku loke ta trata Telenotisia pa awe nochi. Felis anochi. I televidente, ami ta Andrew Vrolijk. Sigui nos kontenido riba social media pa bo dosis di inspirashon, informashon i entretenimiento. Ta sientífikamente probá si muchanan forma un base fuerte den nan idioma materno papiamento, nan por siña otro idiomanan hopi mas fásil i mihor. Nos idioma ta bai skol pa nos lesa i skirbi bon ku nos idioma dominá nos por logra hopi mas nos idioma ta bai skol pa forma un base sólido ku papiamento dominá nos por siña hopi mas. Maneho di idioma, komprondé loke bo ta skirbi i lesa. I nos ta kontinuá ku muchu mas danki pa ta huntu ku nos papiando di Arikok, di nos saliña, di nos osean, di tur lokual ku ta e reservanan natural ku nos tin. Tin a manda reserva pasobra nan ta úniko. Aruba ta asina diverso i asina bunita ku hopi bes nos no ta disfrutá di loke nos tin. E bishitante pa kabes ta paga miles di dòlers, no solamente pa bin wak e sunset ku ta ekstraordinario aki na Aruba, pero pa disfrutá di nos naturalesa. Pero pa e por hasi esaki, nos tin ku mustra rèspèt pa nos naturalesa. Nos tin ku mantené. P'esei awor, si bo a wak den e video di introdukshon, bo ta wak e parti konservashon ta bisa naturalesa ta papia ku nos. Nos tin ku skuch'é i huntu nos tin ku proteh'é. Natasha, nos ta bai pa e parti awor di bida marino. Nos no a yega einan ainda, pero den bida marino tambe, lamentablemente, tin ku bin regulashon. I tin motibu pa esaki. Atrobe, e ser humano ta e espesie di mas peligroso na mundu i ta p'esei mes tin sierto reglanan ku mester bini, kier òf no, pa protehá e bida marino. Sí, korekto. Xiomara, bo sa nos Aruba ta riba lista basta ariba di si bo ta wak kuantu hende nos tin pa firkante kilometer. Aruba ta 23 den mundo, nos tin 590 hende per firkante kilometer i esei ta djis e inhabitantenan, e populashon, no ta turismo ainda. Ke men ku tin hopi impakto riba naturalesa di Aruba. Tin hopi hende i p'esei tin hopi impakto. Awor, si nos ta sigui asina, nos mester di mas regulashon, pasobra bo mester wak e carrying capacity, ke eigentlik ta enserá kuantu e naturalesa por, komo ta bisa, por. Por duna. Duna i por tambe kuantu bo por impaktá promé ku e ta baha asina ku bo ta bai pèrdè espèsie òf bo ta pèrdè e kalidat di e ekologia òf e ekosistema. I p'esei nos mester tene esei na kuenta. Ke men ku no por no mester bisa Algun actividad no mag, manera nos nunca ta bisa, nos no kier pa hende pisca, pero e mester ta na un manera sostenibel. Tambe otro tipo di actividad, si ta sambuya of algo otro, mester ta na un manera sostenibel cu bo ta tene cuenta cu e bida marino y cu e ecologia di e areanan. Entre otro pasobra tini un problema mas severo cu no ta den man di e ser humano. Lamentablemente na mundo climate change ta un di e debatenan, un di e topiconan. E ta afectando tur pais y Aruba no ta unico tampoco den su estilo que no ta afecte. Lamentablemente e la mas su temperatura bo ta wak di door di climate change e color bleaching cu tini n'e coralnan ta impactante. Esaki lamentablemente ta un di otro menasanan ku ta bini tambe ku e climate change. Anto esaki tampoko nos no ta skapa di dje. Ke men p'esei mas ainda nos mester ta konsiente e impakto ku nos ta hasi den nos lamá. No riba tera so pero den nos lamá. Hopi hende ta ta bisa si pero Aruba ta dushi, ban riba katamaran, ban unda. Tur esaki ta great i hende ta gana nan plaka kuné. Pero mi no a bai ainda e sushedat ku e ser humano ta laga atras. Pasobra at the end tur sushi riba tera mes ta kaba den osean, ta kaba den laman. Sin lubida esnan ku hopi bes ta tira anker. Atrobe tur esaki ta kosnan ku nos no ta prohibí hende manera bo a bisa Natasha, ni piska. Pero kon bo ta hasié, esei ta importante. E manera ku bo ta hasié i e impakto ku bo tini. Ántes e poblashon no tabata asina grandi. Bo ta wak tambe e kantidat di bishitante nos a haya no ta asina grandi. Awendia wak pa dia so kuantu vuelo ta yega, tantu na airport, krusero, barko krusero etsetera, kuantu hende ta bishitá nos i esaki tin impakto riba e parti di bida marino, Natasha? Sí, e tin un impakto grandi i si nos ta sigui asina i nos kier eigenlijk ku naturalesa ta sobrebibí, pasobra esei ta eigenlijk e parti di nos ekonomia tambe, hende ta bin pa nos naturalesa, pero tambe nos ta biba den nos naturalesa, e ta parti di nos identidat. Si nos kier pa esei sobreviví, nos mester kuminsá ku regla, pasobra tin asina hopi impakto, impaktonan ta bira mas i esei mester wòrdu reglá. Pa nos por baha e impakto i asina tin e seguridat ku tambe nos naturalesa ta sobreviví. Tambe e parti bida marino tambe. Awendia nos tin kuater diferente MPA's, Marine Protected Areas, ku ta kai bou maneho di ACF i awor mes nos ta trahando riba un un plan di maneho nobo pa e areanan aki i tambe pa wak no solamente pa nos preservá i nos protehá e bida marino dentro di e MPA's, pero tambe kon nos por restorá i asta skapa e bida marino. Nos ta trahando riba un proyekto ku nos a kuminsá aña pasá kaba, e ta e proyekto di Resembed, e ta un proyekto piloto ku nos a traha huntu ku Universidat di Aruba, huntu ku Scubble Bubbles i tambe ku Universidat di Wageningen. Unda nos ta eigenlijk purba di restorá e bida marino di parti di koral i tambe di e mangrovenan, di e mangelnan. I nos a kuminsá aña pasá, eigenlijk nos a ku ayudo di hopi boluntario, komunidat a yuda nos hopi bon. Nos tabata tin kasi doshen boluntario ku a yuda nos pa eigenlijk traha riba e e parti di e refnan artifishal. I nos a pone e refnan artifishal den den laman, den e MPA's e aña aki. Manera Xiomara a bisa, e e temperatura di lama ta hopi halto. I eigenlijk nos mester a pone e refnan den oktober den awa, pero e temperatura tawa asina halto nos no por a hasié. Nos mester a warda te ku februari pa nos pone e refnan pa e e temperatura baha, pasobra koral no ta gusta temperatura hopi halto. I e eigenlijk e temperatura mester ta 27 bai bai abou. Te ku februari, januari e e temperatura tabata asina halto, nos no por a hasi nada. Wèl, nos a pone nan den awa i i nos ta monitoreá desde e dia, promé dia ku nan a bai den awa e i Scabobobos a pone e diferente koralnan riba e, nan a pege pega e koral riba e refnan artifishal i eigentlik e ta bayendo hopi bon. Nos tin dos diferente tipo di refnan ku nos ta eigentlik Nos ta purba di eksperimentá ku nan pa wak kon nan ta bai i nos tin diestres diferente lugá unda nos ta a pone nan i awor nos ta monitoreá pa wak kon e koralnan ta krese, kiko nan ta gusta, kon e ta bayendo i eigentlik e ta bayendo hopi bon. So spera e ta sigui asina pero nos sa ku e aña aki ta basta un aña hopi fuerte ku temperatura halto I spera ku e koralnan si ta sobreviví esaki. Pasobra nos mes por hasi, kualkier nos por hasi, pero si, ya, si, si bo tin kambio di klima i kosnan fo'i di nos man, si, esei ta. Esei ta naturalesa. Si, si. Nos no por hasi nada ku esei. Pero kambio klima nos mes a kousa. Pero ya, esei ta otro storia. Milieuvervuiling ta e ser humano, e espesie di mas daño. Dañino na planeta Tera ta e ser humano. Pasobra tur loke nos ta awe nos ta hayando problema ku di climate change ta e ser humano. E ta milieu vervuiling. I ainda lamentablemente rond mundo tin paisnan ku ta hasiendo esaki. Nan no ta konsiente di lokual e impakto ku nan tin riba mundo. Natasha, mi ke gradisi bo atrobe, full e team tambe, Edeline, Tyson, pa asina aki nos por a papia un tiki di lokual ku ta e konservashon. E maneho ku ta kai bo di Arikok, no ta Arikok so, pero tur e otro lugánan ku nos tin ku konservá. E ta e reserva hermoso, bunita ku nos tin na Aruba. Aruba ta chikitu bèrdat, pero super importante pa mundu kompleto. Nos no ta wak kisas nos baló, pero e bishitante si ta rekordá nos tur dia ku nan si tin amor i kariño pa e pida baranka aki. Ban tin amor i kariño p'e. Wak pa e impakto ku abo tin den naturalesa. Ta djis bo memorianan y no destruccion cu bo por laga atras. Hopi danki Natasha pa compaña mi awe y full e team tambe di Arikok. Un bunita meta cu tin dilanti ora aki pa conserva, pa educa. Corda, naturalesa ta papia cu nos, scuch'e y hunto nos ta protege. Aki rato, papiando di naturalesa, nos tin un maestro den cas di hardineria ta bay siña bo tambe kico tur bo por haci na bo cas, negoshi, planta. Esei ta parti tambe di konservá. Mas nos planta, mas mihó e ta pa nos. Aki rato. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Dehydrated hair? Hyaluronic acid for your hair. New Elvive Hyaluron Plump by L'Oreal Paris. With hyaluronic acid to lock in moisture and hydrate for up to 72 hours. Elvive Hyaluron Plump from L'Oreal Paris. We're worth it. yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Ta bai clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y nos ta back pa nos continua cu awe djabièrnè di nos mainta. Un update di tempo, ya caba e tempo pasa bay y aki rato despues di djesnor ya nos tin un tiki solo cu lo bay bria y kima haci calor durante oranan di awe tardi pa anochi. Hunto cu mi mi tin Zoe Konijn cu ta hunto cu nos pasobra tin un tremendo campaña di sterilisacion ta tumando lugar y esaki nan ta bay haci el un poco diferente. Mi ta ñe hopi hopi nice y tin algun puntonan cu nos lo conversa cu Zoe riba e detaye. Zoe, bon dia. Bon dia, bon dia. Feliz Contento di djabièrnè. wak bo. Igual. You look good as always. I try. I Thank try. you. Hopi nice. Zoe, conta mi henter e campaña cu ta tumando lugar y na un forma diferente e biaha. Sí, e ta un campaña cu ta 12 fundacion cu never happened before. 12 fundacion di bestia a join force hunto Wow, great. y nos a forma Paws Uni Aruba, Paws United Aruba. E ta pa cacho y pushi. Nos a cuminsa un bario, one neighborhood at a time. Dus nos a cuminsa awor den Madiki, nos a bay cuminsa djasabra, no mañan, otro siman. Otro siman djasabra. Ya nos a cuminsa cana den bario pa papia cu e hendenan den e bario, pa scucha ki nan mester. Wak nos por yuda e mascotanan, pero si bo no educa e doñonan, e problema ta sigui. Dus e proyecto aki loke ta haci diferente, nos ta drenta e bario prome cu e operacionnan cuminsa. Papia cu e doñonan, ki nan mester, si ta un cas, si ta un pildora contra carpata, si ta un collar pa nan mascota, pa yuda nan, si ta pa haci nan tereno limpi. Nos tin nos jardineronan cu ta drenta, cu ta Tur yuda esey. tambe, si. Pasobra ora nos ta cla den Madiki, nos ke sa cu tur cos ta netjes, tur mascota ta bon cuida. E no ta un rush rush project, e ta, nos ta tuma nos Tambe tempo. no ta cuestion di bisa, bo ta cuminsa aki otro siman djasabra, no e siman aki, otro siman. Otro siman. No ta cuestion cu esey tabata e dia, anto that's it. No, No, ke full men e luna di ora cu augustus. Full, full e luna di augustus. Full e luna di, pero Hopi bon. den weekend. Pasobra den siman Den e ta, siman. e ta bira un tiki fastioso, hende ta trahando. Trahando, ta Nan no boluntario, tin no? tempo, juist, nan no tin tempo pa tre, pasobra e bedoeling, nos ta den centro di bario, Playa Pabou. Ei den nos ta, dus no ku nan tin ku hiba nan maskota na un veterinario, no, nos ta drenta e bario mes. Nos veterinario nos tin kuater. Nan ta bin Sentro di Bario Pos Abou, ei nan hende ta trese nan maskota. Nos ta yama nan, p'esei nos ta canvas e neighborhood, e bario awo. Nos ta skibi tur loke nos wak, ken mester di ayudo, kon nan mester di ayudo. Siman biniendo nos ta yama nan of WhatsApp Pa spreek af ki orario nan tin ku trese nan maskota. Kon e bario mes ta haña esaki, e forma boso ta presentá serka nan pa esaki? Osea, hende ta pa bisa, Um, Madiki ta peligroso, bo mester tin cuidou den unda bo ta cana, con bo ta cana aki. No, ta masha gezellig. No, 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 no. Madiki ta masha leuk pa cana. E, e hendenan ta, they're warm. Nan ta acepta nos, nan ta conversa, nan ta splica ki ta, ki e problema ta, ki ayuda nan mester. Nan ta cuminsa un tiki verlegen, pasobra ya, nan, nan no ke pidi pa ayuda. Pero bo no ta pidiendo, nos ta ofreciendo e. E operashonnan ta por nada, nan no tin ku paga Ya, esei nada. tabata mi pregunta, Esei no ta e tin. kluword por it's for free, gratis, por Hopi nada. nice. Kon bin e idea aki? Wak, tin tantu kampañanan ku nos a hasi over di e añanan. I semper ta nos ta, bo ta bisa hende yes, nan por operá por nada, bin trese bo maskota. Nos sa kon nos hende ta. No ta tur tin of e tempu, of nan no tin auto, of nan no no sa ki pa hasi of unda pa bai pa hiba nan maskota. Nos a disidí, si bo drenta e bario, bo papia one on one ku e e e doño di kas, esun ku tin nan maskota, bo splika nan kon pa ta un mehor doño di maskota, kon pa zòrg pa nan mihó. Konan simpel, baki limpi, no pone bo kachó na kadena, nos tin nos tin kòlers pa ful Aruba. Tantu fundashonnan huntu, nos tur tin tin kòlers. Bo no mester pone kadena rònt di bo kachó su nèk mas. Pero papiando ku nan, asina bo ta kambia e mentalidat. Djis ponele den korant anto no wòri mas wak ken ta reakshoná, no. Face to face contact, nos hende gusta e e personal touch. Korekto. Bo sa, poko di pasando den un kaya, mi a wak un persona ku un kachó na un kabuya. Anto e kachó tabata mustra ku e ta kontento òf e ta mustra ku e ke hala kita for di for di e doño. Pero na e forma ku e kabuya tabata mará na e kachó su garganta, e tabata manera un las. Dus, ya, bo den pasada di outo bo no ta mira esei, pero bo ta mira ku e kachó tabata luchando. Dus, nos hendenan mester bira un tiki mas kompashon. Si bo no por atendé ku un animal ku ta bira parti di famia, ta difísil, no? Lag'é. No buska un. Tin di nan no no sa mihó. Ami ta bisa asina. Bo a wak bo mayornan hasiendo e ta bin di generashon pa generashon. Nan no sa ya pone nan na un kabuya, na un kadena. E ta okey, e ta un kachó, no wòri ku esei. Pero nos ta evolve, bo mester sa mihó. E ta un kachó, pero e ta parti di bo famia. Mirando ku nos tempu ku nos tin, turistanan tabata bin Aruba, hopi biaha ta hiba un kachó di kaya pa un mihor biba. Nan ta gusta esei. Pero mi a komprendé ku esei no ta permití mas. Per promé di ougùstus, Merka a kambia e reglanan. Merka a kambia? Merka a kambi'el. Merka a hasi reporte pa nos puppies. Nan mester ta seis luna pa por drenta. Ku seis luna, esei ta puppy mas. Normal nan ta chikitu, nan ta fit den un tas, turista ta bai, nos ta yuda nan, nan ta hib'ele den avion hinke bou di nan stul, kla ta. Ku seis luna, nos kachokrio no ta fit den un tas mas. Dus per ein augustus, fundashonnan ta slow down di tumando puppies, pasobra nan no por manda nan afó mas. P'esei tur ta focus awo riba spay and neuter, operá pa nos no tin e avalancha di puppies pasobra ta entre 2000 ku 5000 puppies ta bayendo Merka tur aña. Kuanto? Entre 2000 ku 5000 ta bayendo Merka. Pero Merka tin nan mesun problema. Wak tur e fundashonnan ta nan ta stress awo ki pa hasi, dikon, nan ta rabiá, pakiko. Pero mi nos ta comprendele. Aruba no ta laga tur soort di cacho drenta nos isla tampoco. Exactamente, y nan tampoco. Dus Merca tin nan problema, nan mes tin cu nan ta mata mil, 2000 pa dia den den some states. Dus nos keda manda esun di nos con nos ta solucionando e problema aki nan? E ta manda un pleister pero e e no ta los e op. Nos tin cu, anos mes tin cu solve the problem here. Anos mester haci el. Y educacion Spay and neuter, dus operá bo maskota. I tur fundashon lo yuda bo. Nos tin e proyekto awo por nada, pero si bo no tin tempu pa bin den wikènt, dal un kòl, manda un whatsapp. Den e último minuut aki, e lei di kachó a pasa, nos ta tene hopi di dje. Den bosnan opinion ku ta traha ku esaki, bos ta ripará òf bos ta sinti ku tin kambio pa esaki? E kambio ta slow, paso Bo no por pone tur e pressure riba nos nos korps politie. Nan tin tanto ku andando pa nan tin ku deal ku tur e problemanan di e maskotanan, e ta bira un tiki dimas. Dus un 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 komo ta bisa un grupo nobo mester wordo forma Mester pa forma un deal ku nos entidat nobo maskota. especial pa esaki. Juist. I mester tin. un lugá, si nan bai na un kas ku tin maltrato, nan kita e kachó of e pushi of whatever, unda nan ta bai kuné? No ta konstant Fundashon Porto Melia. Ami tin 123 kachónan maltratá riba mi tereno, nos ta yen. Dus mester tin un edifisio tambe unda nan por bai. It's a flow. Si e flow no no ta ya. Ya. Zoe, contento di tende di bo y contento cu a haci un bunita proyecto. Mi ta spera cu lo bira un proyecto hopi exitoso y despues cu boso caba Madiki, e intencion ta bay otro Nos ta bay bario, Dakota. asina ki Ya. durante, ke men p'e aña aki bosan lo ta pasando diferente. Diferente bario nos ta bay. Fantastico. Djis tene cuenta riba e Facebook page di Paws United Aruba of Luna Foundation tambe por, nan por follow unda nos ta y unda nan por trece nan mascotanan. Televidente, bo tin famia, bo tin konosí hendenan ku tin tuma e oportunidat aki hasi uso di e oportunidat úniko ku bo sta haña pa asina ki hasi sterilisashon posibel. E ta kosta plaka si bo bai hasi ariba bo mes, pero awor aki ku e union tin meimei di tur e personanan ku ta kuida i trata di kuida pushi, kachó, ku tur esakinan a uni, Veterinarionan a uni pa hasi esaki mihó pa tin un mihó control. Bunito proyecto, pabien, Jowo. Danki, danki. Y mi ta sigur cu e ta bay bira algo bunito. Nos Sigur hendenan cu ta bay si. tene. Sigur Danki, cu si. Zoe. Danki. Nos ta bay den un pausa, nos ta back cu nos siguiente invitado. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y nos ta bay continua cu mucho mas y pa mi ta un placer di topa cu Giovanni despues di hopi tempo sin wak-e. Y semper e ta un persona cu mi ta admira den sentido su su energia cu e tin, un energia hopi alegre, un energia cu ora bo conversa cune semper bo ta na harimento. Giovanni, bon dia. Bon dia Ivan, con cos stamo? Hopi tempo, long time. Basta tempo sin sin topa cu bo y contento di wak bo akinan, pasobra si bo ta akinan pasobra Tin kos na kaminda. Sí, sí, sí. Un di bo artenan, òf arte, laga nos pone asin, un di bo hòbinan ta hasi kosnan ku mata, hardineria. Bo ta gusta esei masha hopi mes i i bo ke hasi el mas den un forma mas nobo awor aki. Sí, sí. Promé ku tur e sentido ta igual. Na mi bisaba mi ta hopi kontent di wak bo despues basta aña i ku mi ta bèk den e plataforma di Telearuba i bo sa públikamente. Pasobra manera por tabata kòrda Ivan, basta aña pasá mi tabata tras store manager ku Fantastic Gardens i commercial manager. Den e mundu di mata. Den e mundu di mata mi ta ta biba, ta ta mi profeshon. Mi a duna hopi hende curso cu of nan a hacié pa nan mesun jardin of cu despues nan a habri nan mesun negoshi di mantencion di jardinnan. Mi a duna hopi curso na basta basta hende, masha hopi mens. Y via e show tambe cu mi ta tin cu yama Strea di Nos Curá, Tambe cu e uniforme aki nan. Esnan cu ta wak awor nan ta flashback un rato den pasado. Anto si e tempo enanan cu a pasa mi ta hopi activo den dje pero a surgi Ivan den mi bida cu mi kier a bay sigui otro proyectosnan riba e nivel profesional y tambe personal. Y door di esey mi no por a compromete mi mes mas cu e mundo ey anto m'a sali literalmente pa casi dies aña cu mi ta afo. Aunke te dia djawe ainda ora mi ta cana den supermercado caminda nan ta puntra mi si mi ta traha na Fantastic, nan ta puntra mi di e show, bo sa hendenan echt nan a biba hunto cu mi e temporada ney y ta un tempo hopi memorabel. Inolvidabel esei ta, pero m'a disidi kumins'é bèk. I tin dos motibu pakiko, Ivan. E promé ta ku mi kerida esposa, mi kasá, ta ta wak potrèt ku mi di tempu ku mi ta ta dje tempu ei. Anto nan ta wak ku mi ta ta duna kurso, plantashon, ku mi yu di chikito. Anto e ta manera, bon, dikon bo no ta kuminsá bende mata bèk? Òf dikon bo no ta kuminsá duna kurso bèk? Anto mi di, bo sa, e kos di kursonan nan ta zona mi grei pasobra ya mi tin añas ku mi ta ta hasié den pasado. Anto esei En kombinashon ku ultimamente awa ta yobe hopi, Ivan, e koe a inspirá mi asina hopi. Mi di, No, Giovanni, kuminsá bèk esaki, pasobra bo sa ku hopi hende a sinti falta di e informashonnan ku mi ta ta kompartí, e manera ku e ta wòrdu tresí. Anto Renanan a disidí, No, ban p'e. Anto nos a kuminsá ku un Garden Institute chikito, ku entrante ògùstus awoki, Ivan, nos ta bai kuminsá duna kursonan, tayernan di kuater, sinku seshon. Anto ku poko poko gradualmente bo ta baña e konosimento i abilidatnan pa bo mes por mantené bo hardin tambe i disfrutá di e beyesa di naturalesa ku tin ei for seka bo den bo hardin. No, hopi hopi nice esaki ta ku bo ta hasi esaki pasobra bo sa e ta e ta un mundu diferente. Ami ta gusta mata, mi ta gusta kuenta di mata aki tambe i i mas siña di grandinan ku bo tin ku òf wak boso programanan mes tambe Bo tin ku papia ku e mata. Si bo no papia kuné, e ta keda wak bo. Dus tin hopi kosnan, téknikanan ku bo tin ku hasi. Bo tin ku duna e amor mes ku bo ta dun'é na bo animalnan, na otro hendenan, dun'é na bo matanan tambe. I mata mester di su vitamina. Nos awa ku nos tin akinan e ta karo, pero no ta sufisiente. Mi ta ke sa ku bo por duna un poko mas informashon di esaki. Pasobra hopi di nos tin problema ku nan tera, òf nan no ta usa e tera korekto pa planta. No, esei ta berdad, bo sa, basicamente e tera, e awa, e alimentacion cu e mata mester ta algo hopi vital pa su sobrevivencia. Y hopi bia dor di falta di conocimento, Ivan, nos no tin e mix bon di por ehemplo tera cu nos mes por traha y cultiva na cas. Awendia nos tin tanto material organico cu nos ta tira for den bari sushi en bes di recicla. Ya, awanan ku ta yobe awor ki mes tin tantu yobida, kuminsá pone emchi i barinan, emchinan di fèrf bashí òf kosnan ku bo lo a tira afó, kuminsá kolektá awa, pone nèt den rant di dak pa kuminsá warda e awa ei. Anto einan e awa ei bo ta kuminsá duna e mata. Pero atrobe si e tera no ta wanta e awa, basikamente tambe tantu bal, pasobra e ta flush pasa dor di dje, anto e no ta retené pa e mata por chupa e awa sufisiente. E detayenan aki lo bo bai kuminsá duna den e kurso ku bo ta bai hasi awor? Esei ta djis un un hint chikito, Ivan, di tur e detayesnan i kosnan ku mi lo share di binti aña di eksperensia ku mi tin. Sigur esei binti aña di konosementu di mata, di plantashonnan, di landscaping ku mi a hasi riba mi mes. Pasobra manera mi a bisa bo, ultimo dies aña mi no ta trahando mas na e tienda enanan di garden center, pero mi ta riba mi mes i mi a hasi independientemente e kurso akinanan ku esunnan ku ta interesá i ku nan ta manera, oh, bo mi tin Jardin, pero mi matanan ta muri kada bia. Of, manera bo a bisa, mi ta muha e mata, pero tòg e ta muri, e ta seka. Kiko ta pasando? Ki dia e kursonan aki ta? E kurso ta kuminsá awor aki na ougùstùs. Dia dies di ougùstùs, djasabra, nos ta bai tin meinta trempan, dos a sinki ku naturalesa, e promé kurso, i e ta konstení di kuater djasabra òf kuater djadumingu, dependiendo di e kursista su preferensia di e schedule, e ta bai dura dos ora. I e no ta bai ta teoria so, shonnan. E ta bai ta tambe praktijk kombina ku teoria pa e hendenan por apliká lokual Giovanni ta besiña nan. Hopi bon. Kiko nos mester hasi pa partisipá? Wèl, basikamente mi kerida señora, mi esposa ta esun ku ta atendé e yamada. Nos tin un number, si mi por kompartié el tambe ku televidentenan, ku ta sinku seis shete ocho nuebe nuebe dos. Kòrda skibié, skibié pa ki rato bo ta tene trobe. E ta fásil pa kòrda, ta 5, 6, 7, 8, 9, 9, 2 pa tras. Anto e number ei mi señora ta bai kontestá yamada di WhatsApp, anto e renanan e por duna informashon, tuma bo informashonnan tambe pa bo por haña mas pa haña sa di e kurso su kontenidonan, di kiko ta e modulnan ku nos ta bai repasá, anto tambe e tokante di e inskripshon ku ta komo importante pasobra ku kupo ta limitá. I nos tin un preis speshal pa e promé 20 personanan ku ta bai registrá tambe. Kuantu hende por registrá pareu e kupo? Bo sa, mi ta bisa bo eerlijk, ami no ke bai ku un sala ku 30, 40 hende, No, e ta Ivan, bira paso hopi. e no ta personal, un ta tur hende ta bai e chèns pa hasi pregunta. No, e no ta un manera un charla di di manera un un lecture, ya, no ta un presentashon. E ta un workshop style interactivo ku grupo máksimo di dies hende pa kada, dus dies djasabra i dies djadumingu. Ku manera bo mester imaginá, un bes aki na e telefon ta bai ta asina hot ku mi señora ta bai atendé pasobra ku e kuponan ta bai yena por ta despues di show akinan pa atardi kaba un tin lugá, dus hendenan tin ku reakshoná lihé pa nan asegurá nan kupo i no ta djis hendenan ku ta pa nan kas so. Si abo por ehemplo ta interesá pa bai abri negoshi di landscaping i bo tin hendenan ku no sa ainda mashá di mata, manda nan pa Giovanni i ami ta train nan eri. Na unda e kurso aki ta tuma lugá? E ta bai ta tuka tumando lugá na Washington, na nort. Anto den un ambiente hopi natural, ku yen di mata tambe pa inspirá bo. Anto nos tin un sala, un classroom spesial kaminda ku nos ta bai duna e. Dus manera mi a splika, e ta paden i pafó, kaminda e parti pafó nos ta bai hasi e parti di apliká mes. Hopi bon. Interesante. Bo ta, bo ta sinti bo bek den, den bo vel. Sí, despues di mas ku dies aña, Ivan, nos ta bek den e vel i aki nan resien e ta kuminsá. Pasobra despues di e nivel básiko, nos ta bai intermedio i mi ke bai train e hendenan tambe pa yega te na e nivel avansá tambe. Pasobra eigenlijk mi meta prinsipal ta pa e konosementu. Nan ta bisa knowledge is power. E konosementu ku kada persona individual lo bai haña pa nan mes por cuida nan matanan y florece jardin, pa nan por tin fruta, berdura cu nan mes por biba di dje, ta algo pa ami, esey ta e premio mas grandi cu Dios por duna mi, pasobra ta algo cu mi kier comparti y duna bek na e comunidad den e aspecto ey. Fantastico. Giovanni, nos ta hopi contento pa un chance di bin cerca nos un rato comparti bo bo sabiduria, dunando oportunidad pa abo tambe siña algo di dje y bo no sa nunca kico lo bin cune pa abo pa despues. Sigur ku si, igualmente no. I Ivan, Un placer. danki pa e oportunidat i na Xiomara tambe. I mi ta desea tur hende un felis weekend alvast dia di awor aki. Fantástiko. Hopi danki. Tremendo. Nos ta bai den un pausa, nos ta bek ku e siguiente invitado. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Hasta aquí nuestra información por el día de hoy. De parte de todo nuestro equipo de trabajo, les agradecemos como siempre por su fiel sintonía. Continúen con la buena programación en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. 3, 2, 1, clear. Mi nombre es Jerica Benítez, trabajo en el departamento de Telenoticia, en el área de primera plana. Recuerda seguirnos en nuestras redes sociales porque tu opinión es muy importante para nosotros y queremos saber qué te gustaría mirar. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta back pa nos continua cu e programa y nos tin dos artista awe den cas. Nos tin Eugene Kemp banda di nos sinta y tambe nos tin Carmichael Richardson cu tambe ta akinan. Yut, yut! Youth Extreme, baby! Nos ta on! Bon dia, bon dia, si, nos ta on. Bon dia na Tele Aruba, tur e televidentenan di Tele Aruba. Y nos a bin awe cu un cancion nobo, cu su videoclip titula Cyber Love. Hopi bon. Laga nos cuminsa na henter. Con ta bayendo cu Youth Extreme? Bon, nos ta bayendo bon, celebrando binti aña di entertainment. Binti aña. Ta tin un carnaval exitoso tras di lomba y e intencion ta pa nos sigui activo durante e aña. Par di luna pasa nos a estrena un cancion, un gospel, Give Thanks, y awor aki nos ta bin cu un produccion nobo cu su videoclip tambe, titula Cyber Love. Cyber Love, tremendo. Carmichael, bo ta on? Bon dia, si, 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 nos ta ey, nos ta ey. Con bo ta mes ta mira bo mes despues di binti aña bo ta tende young young, nos ta corda bo young young, y awor aki nos ta bay binti aña mas leu, bo sa den e produccion nobo aki. Correcto, si, esaki ta un produccion di worde traha door di scribi letra door Ingent Kemp. E ta un ritmo combina is, bo mester door cu e temporada ta esey ta worde toca mas cu no ta temporada di carnaval. Te ora nos a dicidi bay den e ritmo eynan, te ora bo mester touch tur area pa nan sa cu nos por toca tur genre, no. Dus, pasobra eigenlijk nos ta tin e label carnaval, pero ya esey ta e nos main focus, pero nos por toca otro ritmonan tambe, no. Fantastico. Prome cu nos sigui combersa cu nan, nos ke kita tur expectativa. Ban wak e bunita presentacion den video y despues nos ta sigui combersa cu e autornan. Mi kier papia ku bo. Bo tei. Hopi gana wak bo. Mi kier skucha bo stem. E ta un palabra, humanidad no ta balora mas. Den un era sofistica, tecnologia tur cos e ta controla. Nos a lubida di expresa cara a cara. Un bon tardi, bon nochi personal. Bisa mi bo stima mi personal. No tur dia digital, conexion humano ta real. Cara a cara pa semper. No manda un selfie, bin cerca mi. Pa crea un light to remember. Nos ta keda swipe left. Manda emoji. E ta mas dushi personal. E ta un feeling magistral. Sticker di mi. No depende mucho di telefon. Bai cerca dje dune atencion. Ta mane nos no por biba sin dje. Tur dia ta depende di dje. Esaki t'e futuro presente. P'esei nos tin ku kambi'é. Dun'el esun chiku brasa, chukulati ku rosa. Selebrá bida tur dia, ekspresá kara kara. Pone smile p'e pasa bo. Bras'é, dun'é atenshon, stim'é, balor'é. Nos ta keda swipe left, manda emoji. E ta mas dushi personal, e ta un feeling magistral. Sticker di mi, no depende mucho di telefon. Bai cerca dje dun'e atencion. Mi kier papia ku bo. Bo tei. Hopi gana e wak bo. Mi kier skucha bo stem. Hello. Hopi bon, Youth Extreme ku Cyber Love, masha in mes. Ey, nice produccion, un ritmo kadan, suave. Correcto, correcto. Pa bo echt drenta den e love. Si, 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 e ta un fusion, e zouk kadans di di nineties, sowieso ku un tiki sonidonan digital di e digital world ku nos ta awor aki. Un tema hopi interesante, un tema ku nos ta bibando aktualmente den dje ku ta e amor sibernetiko, no? Nos komo komo hende hòmber i tantu komo hende muhé ta bes ta ekspresá nos mes basta riba e e e plataforma digital i e personal no ta no ta manera fuerte manera ke ta ántes. Dus e kanshon aki tin un mensahe positivo den dje pa nos kòrda ku e kontakto humano ta esun real i no tin nada mas dushi ku e e kara a kara, e face e face expression. Dus e tin un mensahe pa no dependé muchu di e telefon, bai serka dje duna e atenshon. Hopi bon. Carmichael, bo parti den esaki? Ami toka kitara, dus e lead kitar, e rhythm kitar. Mane semper un mes nos a brainstorm hunto, ami ku brother Harvey Cumbero, e bahista, su programa e kantika. I e team kompleto, no? Dus. Un kos ku ami ta gusta di bosonan semper, boso keda mantené boso boso vibe. E ta hopi importante. Anto boso tin asina tantu produkshon, boso toka na un fiesta, Prácticamente no mester toca casi nada di niun hende. Correcto. Anto esey ta hopi bon. Correcto, correcto. Boso tin boso estilo, boso ta mantene esaki, boso tin un amor grandi pa mucha. Bo ta wak den boso presentacionnan ora di Carnaval y Mucha. Mi gumi, den Carnaval y Mucha boso ta enjoy mas cu ora boso ta wak hende grandi. Correcto, correcto. Pero tremendo, hopi great. Bo ta kier a gradeci un par hende. Si, si, sigur kier a gradeci di akinan Youth Extreme mes cu ya nos a brainstorm basta dia pa Trese e produkshon aki padilanti, Harvey Truz ta ku Bero pa areglá e kansion aki i tambe pa ta esun ku a graba e videoclip aki. I tambe kier a gradisí Soundaholic, sin nan esaki no ta posibel, i tambe Indra Figueroa ku a laga nos host su kas pa graba e videoclip aki, Darian German ku ta e che ku a aktua den e videoclip ku mi i tambe Ronchi de Cuba, Trash by Ronzi ku a Sponsor nos e outfitnan pa nos a bisti den e videoclip aki y tambe kier a gradici Hubert Derix, Raymond Every y Ana Maria Ramirez tambe cu a yuda pa e videoclip aki por ta riba YouTube y tambe riba Facebook page di Youth Extreme. E ta na radionan aki na Aruba. Aruba bo mes a yama solita p'e. Esaki ta Youth Extreme cu otro cancion nobo, Cyber Love, y cu Dios duna nos forsa, bida y salud. Nos lo ta ei pronto bek ku otro produkshon i videoclip atrobe. I pronto live den nos mainta. Esei lo ta mas Sigur, dushi. sigur, sigur, Hopi sigur, great. Nos ta sigur, konta sigur. ku esei pronto. Hopi ganki guys. Alright. Pabien i Youth, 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 youth extreme baby! Eso, nos ta bai den break i nos ta bin ku e parti final. Bueno, asina aki nos ta yega na otro final di otro edicion di Nos Mainta riba un djabièrnè, masha dushi mes, tempo ta great, plantashon ta tumando lugar. Un cos mi ta bisa bo, you the extreme, baby. Baby, tremendo, hopi bon, pabien cu e bunita produccion aki. Sí, nos artistanan, esaki ta casi nos artistanan, nos ta abri pa tur artista, y by the way, ora boso ta bin dal un live performance tambe, Sí, nos ta un ta hecho, papia Iván, fix di biaha. Tur cos di biaha. Tur cos nos ta fix. Hopi bon. Ku esaki nos ta desea bo Bon un weekend. bon weekend i nos ta topa djaluna ku otro edishon di Nos Mainta. Bye bye. trata aki di.